The world has turned bright. Curious sparkling eyes still stare with pride. Innocence, righteousness, virtue and divineness are invisible to the sight. Little fingers are still grouping for strength and support for eternal fight. How strange it is to the world of humanity. We belittle compassion as our right. Mortals find an easy excuse to sever limbs which are infected. Now, the long-stranded child walks alone, uncared and dejected. Who will say, "Mom, where are you? Dad, hold my hand." Frustrated and shattered, the dying child will shed tears on sand. Have we asked ourselves, why are we born and for what purpose? We haven't stopped at any hurdles and worked on all to surpass. And there on the way, we have left someone still waiting to be loved. मासूम आशीष व मासूम सम्राट ऐसे अभागे थे, जब उन्होंने होश भी नहीं संभाला होगा, उनके माता पिता उनको इस दुनिया में अकेले छोड़कर ईश्वर के पास चले गए। जब कुछ समझने की शक्ति जागी तो पता लगा कि कोई उनको प्यार करने के लिए इस दुनिया में है ही नहीं। और जब उनकी मौत करीब आई तो उनके परिजन सत्यकाम सेवा आश्रम में छोड़कर ना जाने गुम हो गए। सत्यकाम सेवा आश्रम की स्थापना श्री परम आदरणीय अजय शर्मा जी ने ऐसे मासूमों का जीवन बचाने के लिए की जो कि HIV एवं एड्स से पीड़ित हैं। लेकिन ईश्वर की भी इच्छा कुछ और ही थी। एक बहुत बड़ी दुर्घटना हुई और वे ब्रेन हेमरेज के शिकार हो गए। कुछ दिन कोमा में रहने के पश्चात जल्दी वे इस घटना से उबर आए। नया जीवन मिलने के उपरांत उन्होंने वर्ष 2004 में अपनी नौकरी से त्यागपत्र देकर कष्टमय जीवन जीने के मजबूर अनाथ व बेसहारा बच्चों की सहायता करने का निर्णय किया। House of the Many Kids of Ganganagar in Meerut shelters 12 children between 7 and 17, born to parents with AIDS. These children found their savior in the guise of a dad, Mr. Ajay Sharma, who rescued them and brought them home. To go ahead with the noble task, he is blessed to have the great company of his wife Babita, who stood by him like a pillar. Although this extraordinary couple has 2 children of their own, they live like a usual family with their 12 children. Sharma's biological children treat other 12 children as their own brothers. We salute Mrs. and Mr. Ajay Sharma for their relentless spirit in rendering humanitarian service for the cause of the underprivileged. AV family heartily welcomes you.